وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Aywa, mam yʋʋra la Hajar Sawadgo. Tõnd karemda sak yʋʋr sẽn boond tɩ palgre misr pʋga ad d karem pagba Wẽnnaam sõnga loogr poore la kom-bõonego. Aywa, alhamdulillah rabbil alamin. Sɩda tɩ sabab la ninga sẽn tigim zãma wã ka yi beoogã wotone wã yaa pagba koreng la d rat n yalse maan wala vacance bila n tã tũud ne wala kambã me d maana cours de vacance tɩ d rat n na n maan bãmb me vʋʋsg kɔa ala tɩ vʋʋs rasem a yiibu la b yaa la lebg wa tɩ leb n sɩnge tɩ tʋʋm buudã fãa sãn tʋm yãk n vʋʋs n le sɩnge Wẽnd sã sake malgdame. Aywa, alhamdulillah rabbil alamin. Tõnd karengã na kẽndrã yaa alquran wagr la d karemda la d rʋlsda le paa ne hadis rãmba la tawhiide ahkam tajwid me d karemdame qur'ana lɛt biisã malgre yẽ fãa gilli d dɩkda a pʋgẽ la paas ne dĩinã vẽenemã sãnda tũ ne wala fɛgs wã fãa gilli d rɩkdame Wẽnnaam sak n loogr poore Wẽnnaam sẽn fasem tõnd me tɛka inchallah. Aywa, condition rãmb sẽn be wala tõnd karengã yõgendgã pʋga mikame tɩ d yãka ra n kõ karen-dãmbã la mikame tɩ d n da rat n kõ wa condition rãmba yaa wala karengã sõgenego la d ra rat n bõose tɩ b sõgendo tɩ yaa pagb karengo la d sãn paam sõgenega a nafd d lame kɔ ne wala pagba wɛɛngẽ leb n paas wala be kambã wɛɛngẽ tɩ d mim tɩ yaa pagb karengo la mikame tɩ pagba me sɩl-fãta rãmbã wala n kũd wala tõnd me ninga wala kiu fãa tɩ bãmb me yãkd wala kobsi n kõtẽ tɩ d paam n ningd essence n watẽ tɩ zĩisã lagem n zãr zãrame la yẽ fãa yaa zu-loe kɔa sãneba tõog ka be kɔa sãneba pa tar tõoga ye yẽ fãa tõnd dat n kosa sõngre zĩ-kãense Wẽnnaam sak n loogr poore la koamã me nengẽ d maana cours de vacance la d dat n kell n deera kambã yʋʋmdã pʋg tõre la d na n kell n deeg kambã yaa kom-kidse tʋ ne wala sẽn zems yʋʋmã tãabo na n teg n tãag yʋʋmã yoob Wẽnnaam sak n loogr poore d na n deeg b lame n zãag yʋʋmdã tõre Wẽnd sakr poore la mikame tɩ zu-loɛɛga yaa misr pʋgã la tõnd sẽn be wa ala yaa misr pʋga ne pagb la koam me mikame t'a sɩd yaa zu-loɛɛg sɩd-sɩda ala waka kãng zĩime d le kotame tɩ d sãn paam sõngre yĩrã tara vɩʋʋs n yaa yalenga sãn paam ned sẽn na n sõngd a pʋgẽ tɩ tõog n paam wala karen-boka t'a yi n be kɩrenga n tara a karen-doog tɩ b kõtẽ wala kambã ka rɩ kambã ne misrã woto wa yaa zu-loees kɔa wala tõnd me yaool n ka rat n basa be yãam tɩ d sẽn dɩk b rasem 15 la d sẽn zãba rasem 15 wã tɛka alhamdulillahi d pẽgda Wẽnnaam wʋsg yaa kom kɩd-kɩdse la b noyã sɩd pekame b paama bãngr bilfu ned fãa paam n bãnga soaba Wẽnnaam sẽn yaa soaba donc d pẽgda Wẽnnaam wʋsgo donc zĩ-kãensã d kotame tɩ b sõngdo tɩ d paam wala roogo n na n kell n deeg wala kambã yʋʋmdã sẽn wata Wẽnnaam sak n loogr poore. Koamã karengã yaa lislaoongã karengo la d na n naaga ne français wã me na n naaga Wẽnnaam sak n loogr poore la na n naaga a yiibã taaba la yɩ wala franco arabe inchallah. D saarame tɩ Wẽnnaam sã saka a na n yɩ botoone n tũud ne koambã sõgendga wɛɛngẽ wã mikame tɩ ket yaa wa sõgendga wɛɛng bala a karsa-rãmb nins n na n bao n paase tɩ b sõgend koamã bãmba fãa gill kɛpɩ d kotame tɩ b sõng tɩ d zãb kɔa wala tɩ karen-sãmb sũur sã n noome mikdame t'a sãn na n yiis bãngr la ning n na n kõ karen-biigã yaa bũmb ning sẽn na n naf kɔa wala donc m tar koɛɛg n na n bõos n paas la wotone inchallah Wẽnna yao yel-sõmde. أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. N tigim bãmba fãa tɩ yaa Wẽnnaam doogã pʋgẽ misrã pʋgẽ la b be ne karen-bi-pʋgsa. N be ne karen-bi-bãanegã yaa jihaadi tɛka la bãmb me sãn paam n sõgenegã Wẽnnaam sakrã poore tagsdame tɩ tʋʋmdã na n kẽnga taoore Wẽnnaam sakr poorẽ. Donc mikame tɩ karen-bi-pogsã yaa misrã pʋgẽ la yãmb la b karemda. Bõe yãmb me neem tɩ tõnd me pagba pa wakat fãa la tõnd me tõnd kẽ misrã pʋgẽ na n deeg Wẽnnaam goamã ye. Donc ratame tɩ yaa d paam zĩiga n tolg n yaa spécial tɩ yaa karengã zĩiga tɩ rẽ sõma n yɩɩdɛ d sãn paam tɩ y sõngd ma bi-pogsã parce bãmb me yaa ne nidg pãnga bãmb me rata teelgo. Donc d kota Wẽnnaam tɩ ned woo neda n na n wʋm tõnd me koeesa b tẽeg palgre karen-bi-pogsã yelle tɩ b karen-doogã rata sõngre. Bala misrã pʋgẽ sãn na yet tɩ d na n duuma ne karengã wakat ninga wat n wa kɩllame la d sãn paam zĩig ninga tɩ zĩ-kãngã la tõnd me yit n tẽegd Wẽnnaam yelle n tẽegd nebiyaam alayhi wasalam yelle d mikdame tɩ tʋʋmdã na n kẽnga taoore Wẽnnaam sakr poore tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõng neb nins n dat n sõng Wẽnnaam dĩinã tɩ b tẽegd yelle ne Wẽnnaam tõoga la tõnd me rat n le paasa koeese tɩ b yeelame tɩ kullu shein sababan fataba sababa. Donc y miyame tɩ bũmb o bũmb fãa tara sababa dele tõnd na n pʋʋsa fondatrice yaa Haja Aishata Compaoré d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam bog la yõore. Donc tõnd me yɩa hal kal sak wã yẽ la sababa tɩ tõnd me wa yaa kaane b tara nidg pãng ne Wẽnnaam dĩinã teelgo d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n tɛɛlba tɩ b kell n teel karen-bogdã baa tõnd me n be kal saka b teenda tõnd wa b n teen waga kaan wã d kota Wẽnnaam n kõtba Wẽnnaam paas b yõor roglem Wẽnnaam paas b dĩinã teelgo Wẽnnaam sõng tɩ d sõng taaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalam ala rasulillah. Alhamdulillah. Bon tõnd me n tar sagla ned ma bi-pʋgsã n yaa karsa pʋgsã tõnd kota Wẽnnaam tɩ paas nidg pãnga pise tõnd me n be wa village la tõnd me n be be wã tõnd me wĩndgã yʋngõ yaa Wẽnnaam dĩinã sãegre. Donc d kota Wẽnnaam tɩ ma bi-pʋgs nins me n be b kaane yaa ne dĩinã sõgenega b ra yaamse tɩ b sã n ket n kẽngd ne wotone fãa Wẽnnaam sakrã poore d mikdame tɩ dĩinã na n kẽnga taoore Wẽnnaam sakrã poore yaams ka be bad ãdem-biis sẽn tʋm tʋʋm tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga yaams ka be. Donc tõnd kõtba pɛlga tɩ b keng b yĩnsi tɩ yaa tõnd me jihaadi wala wotone tõnd me jihaadi wala wotone. Donc kota Wẽnnaam kõte daayat pʋgsã fãa gilli ne karsa pʋgsã fãa gilli ned o ned n be yẽ me zĩigẽ fãa a keng pãng ne rãmbgo tɩ Wẽnnaam sakr poorẽ wat n yes sõma inchallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sẽne wala ma bi-pʋgs ninsi n paamd sõgenega la b rat n dɩk n yao karengã hake wa d tagsdame tɩ yaa b nan pa fasem Wẽnnaam dĩinã sõngmã b sã n fasem bale n miin tɩ bãmba n karemda yaa bũmb n na n tʋg n naf bãmba alkiyoma baa tɩ bãmba sɩdbã meng ra pa kõ b menga b mensã meng na n yãka b meng ligd maan b pa sʋkd b na n paam sõgenego la yaa fasengã n ka be wa d kota Wẽnnaam n kõtba Wẽnnaam fasẽmba tɩ ãdem-biisã n miim bale a sẽn maand n na n ka be la fo sẽn nan pa mi bũmba valɛɛrã menga fo getame tɩ yaa wala ya bõndo la d kot Wẽnnaam n kõtba Wẽnnaam kãndgba Wẽnnaam wa neb sɩdã zugu inchallahu. A tõnd yaoolem koɛɛgã tõnd pʋʋsda Wẽnnaam barka d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam wɩlg zãma wã laafɩ Wẽnnaam kẽes nebã fãa fas laafɩ Wẽnnaam yɩlemda taaba d pʋʋsa saka rẽmba d kota Wẽnnaam n kõtba Wẽnnaam kɩt tɩ vẽer wotone t'a pãngã yɩɩ wotone inchallahu Wẽnnaam reege la d pʋʋsd tẽngã limaamã Wẽnnaam paas b yõor roglem Wẽnnaam paas b dĩinã sõngre Wẽnnaam reege barka. Aywa d fãa gill na yaa taab ne gesgo d ma bi-pʋgsã n yɩ n kõ vẽenem ninga wã la vẽenemã kõon poore b le togsa b zu-leese yaa misr pʋg la pagba sẽn karemna la misrã vɩʋʋgã yɛlmã wʋsgo tɩ b tar tʋlsem ne karen-doogo la pãn-tõogã ka ye nina tõe n wa yãnda vɩdo wa yẽ me tar yã-beedo ne Wẽnnaam dĩinã teelgo n dat yɩ sabab tɩ b paam karen-doogã la sabab la a na n maane n paam n yɩ sababa d na n kõ limero nin-ninga n wa n dat n sõnge a n tʋk limero kãngã a paamdame 78 40 20 18 78 40 20 18 an tõk yẽnda paamdame.